Wah, wah, wah. Wah, teman-teman, gelap banget di jalanannya nih. Tidak ada penerangan. Wah, tapi di sebelah sana aku lihat. Iya benar. Wah, waduh, aman dah, aman, aman, aman. Kita sudah menemukan jalan yang tadi kita cari, teman-teman. Wah, ke sana tidak ada jalan. Waduh, hanya pepohonan pepaya, teman-teman. Wah, bener-bener tuh. Wah, tidak ada sama sekali, teman-teman tuh. Wah, ada rumah warga di sana. Wah, tapi pepohonannya seperti di pegunungan, teman-teman. Waduh, banyak sekali nih pohon pepayanya. Wah, nanti kita cari, teman-teman. Tuh, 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 tuh. Ada yang mulai masak rupanya tuh. Oh, ada buahnya banyak banget. Eh. Wah, suara apa tuh, teman-teman? Wah, ada pohon. Tuh, tuh. Itu, di kejauhan sana. Yuk, coba kita lihat. Di balik penerangan itu, teman-teman. Apa ya? Kita lihat nih. Jangan sampai. Eh, aduh. Wah. Ya, aduh, bener, teman-teman. Hah, ini tadi rupanya nih yang kerasak kerusuk kerasak kerusuk. Ya elah, pocong, pocong ondel-ondel, teman-teman. Wah, warnanya kuning, kuning, kuning. Aduh, nyender lagi. Waduh, mukanya putih banget. Wah, ada mahkota-mahkotanya. Wah, ini pocong nyasar kali ya. Aduh, lampai nyangkut begini sih ya. Lah, elah, roman-romannya udah kagak ada lagi perjalanan ya. Aduh, aduh, bagaimana nih kita ya? Wah, ada lagi. Waduh, lah banyak banget ya. Aduh, lah pada ngapa gelantungan. Eh. Wah, mukanya kagak ada. Waduh, apa ini? Wah, bener, teman-teman. Pocong. Wah, kayaknya warnanya merah. Waduh, kagak ada yang putih-putih apa ya? Aduh, aduh. Wah, mukanya dikata kayak doang atau bunder-bunder bagaimana? Aduh. Waduh, teman-teman, gimana nih? Kita mau melaju kakak itu. Tapi kita lihat, wah, wah, ada suara kecupakan tuh. Tuh, tuh, tuh. Wah, ada ikan gabus ya atau gabus siluman, teman-teman. Kita lari ke sana atau kemana nih? Mana? Ya, itu dia. Wah, ada pocong juga di sini. Waduh, wah, teman-teman, rupanya. Wih, pocongnya warnanya hijau. Waduh, iya teman-teman, teman, kagak nampak. Mana nih sosok kakinya nih? Waduh, gimana nih, teman-teman ya? Ah, iya, lah, bener ini. Wah, kalau gitu mah kita nyari tempat yang aman, teman-teman. Wah, kita ke sini ada dia. Aduh, kita ke sini ada dia. Kita ke sana ada dia. Aduh, kita kemana ya? Wah, kita cari yang aman. Yuk, wah, kita lari.